Vuto lalikulu ndikusamumvetsetsana and ichi chimene chimatipangitsa kwambiri m'banjamu kuti tizikangana. Ndiye tikamakangana zimapanga end up kumaona ngati kuti winayo ndovuta and at the end kumakhala mu confused state all the time ndikuyamba kumaganiza zinthu zoti mwina banja liningolisiya I think landikanika. Komano chachikulu chimene machitika wina sakutha kumvetsa wina, mwamuna sakumvetsa mkazi komanso mkazi sakumvetsa mwamuna wake. So vuto limene limakula kwambiri ndikumuona winayo kuti azipanga zofanana ndi iweyo and yet anthu inuyo ndino anthu osiyana. Ndi anthu fetika nakhala kuti tizitengana pa measure imene iyi kuti uyoyo ndi mkazi inenso ndine mwamuna. Sibwezi ma issues ambiri akukhala ovuta. Ndi lero tufuna tifotokoze kudzera mu njira 7 pa zinthu ngati zimenezi. Chinthu choyambirira the respect versus love. Azibambo nthawi zambiri amapanga experience chikondi kudzera mu kulemekezedwa. Ngati mkazi akumulemekeza mwamuna wake amaona kuti zabobo ndiye mkazi wanga amanditani amandikonda. Pomwe mkazi nthawi zambiri si mmene amachionera chikondi iyeyo iya. Azimayi nthawi zambiri amapanga experience chikondi kudzera timati mu emotional respect. Ngati maganizo awo ali okhazikika bwinobwino inuyo mmapanga meet zimene iwo akuganiza. Pamenepo ndiye mmakhala azimayi mwathana nawo mzimayi amaona kuti ndiye kuti mwamuna wanga amanditani amandikonda. Chitsanzo china ndichonena kuti pali nthawi zambiri azimayi always fight kuti kodi mwamuna wangayo nchifukwa chani samapanga open up, samandimasukira ndikukamba kwambiri zokhuzana ndi vuto limene lili. Azimayi ambiri they fight for this. Pomwe mwamuna nthawi zambiri iye amakhala kuganiza kunena kuti kodi mkazi wangayo nchifukwa chani iyeyu amangofuna azingondikhonza komanso amachulusa kundidzudzula kwambiri. So mwamuna nkhawa yake imakhala ngati pamene papa. So kwambiri timaphonya pa zimene wina akufuna. Muzaona nena kuti mkazi chimene amafuna iyeyo ndi closeness, kuti akhale oyandikana kwambiri mwamuna. Pomwe mwamuna at the same time amakhala akufuna respect, ulemu. So mkazi akufuna closeness, pomwe mwamuna akufuna chani kuti mkazi wanga azindilemekeza. Ndiye pamapeto pake chomwe chimachitika ndi chiyani? Zonsezi zikakhala zasowekera. Closeness iyo palibe, respect iyo palibe, ndi pamene no wina onsewa mwamuna mkazi onsewa amayamba kufika kuti ndiye kuti sitimakondana m'banja muno. Chinthu cha number 2 kupherezera pa point imene yoti chimene chimakula ndikusamumvetsetsana ndicho problem solving versus emotional processing. Nthawi zambiri azimayi amakamba mavuto awo to process emotions. So azimayi amafuna munthu amene azikamuthera nkhawa zawo, munthu amene azikamvera nkhawa zawo. So amafuna ziyambe kumayambiriro mpaka na pamapeto. Pomwe amuna nthawi zambiri pa problem solving apapa amapanga they talk problems kudzera mukupanga solve mavuto. Nditakupasani chitsanzo, mkazi atha kubwera ndi nkhawa zake kwa mwamuna kuti lero ndera ndi bowa bwanji, abwana anga lero anali amung'ano andipangira mung'ano kwambiri anandilalatira kwambiri. Ndiye mwamuna amayang'anano pa kubweretsa solution pa vuto ngati limene lili. Chimene amapanga mwamuna vuto ngati lili mkazi akambweresera iye amathongonera kuti ndiye bwanji wesu mauza kuti asiye zimene amapangazo. Maona? So chimachitika ndi chani? Mkazi suti amakhala kukhutisidwa ndi solution iyi yayi. Iyeyo amaona ngati kuti wangompanga dismiss, ngompanga trash kuti nkhani ingotha. Pomwe mwamuna amafira kuti ali confused as he thought he was helping. Kuti so mkazi wina afana ndimuthandize zonse ngati sana khutisidwe ndi mmene neyo ndamuthandizira amakhala ali confused. Ndiye mkazi chimene amafuna pa nkhani ngati zimenezi ndi empathy. Munthu oti angokhala kumbali yake. Umvere chisoni iyi pepani anatero iyi ndeze nakhala bwanje. Ukamupanga handle motero mkazi ndi pamene amamva bwino, not just rushing to a solution. Tipite ku chinthu cha number 3 chimene mungathe kumvetsetsa kuti anthu fe chimene chimakula nkusamvetsetsana ndi chimene mati withdraw versus pursuing. Nthawi zambiri azimayi they pursue conversations to fix it. Amafuna kuti mukambirane. Nkhani samangofuna mungokhala chete. Vuto ngati labwera iwo amafuna kuti mukambirane mpaka na mupeze solution ya vuto limene lichalo. Pomwe amuna pa nthawi ngati imene iyi amapanga withdraw to calm down. Pali video imene tinapanga yonena kuti odi nchifukwa chiyani azimuna kapena kuti azibambo amakonda kukhala chete akakhala kuti akwiya. Ndiye nthawi ngati izi zimachitika ndi zomwezo and video imene mutipeza mu comment section. Azibambo amafuna kuti bwanji tisiye kukambirana, I just want to cool down and calm down. Mwachitsanzo ataonera kuti mkazi ndifuna tikambirane pa nkhani iyi pakali pano and at the same time mwamuna amanena kuti hey I need space to breathe. Ukundilongolola ndifuna ndipeze mpata ine tandipaseni ndipange cool kai musatisokosere ndifuna muchete pakali pano. Ndiye end result yake makhala chani? Mkazi amaona ngati kuti mwamuna wake doesn't care, kuti samalabadira sasamala za iyeyo. Pomwe mwamuna amaganiza unena kuti ngati ningapitizebe kuyankhula ndi mkazi uyu pakali pano nditha kummenya kumpasa mbama kapena nditha kuyankhula chinthu chimechi chosatani chimechi chosakhala bwino. So mutha kuona kuti
kuti zokhumba apa olo zofuna zikusiyana, mkazi akufuna china, mwamunanso akufuna china, komano anthu onsewa afuna ateteze banja lawo, komano chimene chikungosiyanisa wina akulowera uku, wina akulowera uku, wina an opposite way. Chinthu cha number 4, security versus freedom. Nthawi zambiri azimayi amapanga seek security and reassurance. Amafuna iweyo waonesere security kuti uzakhala nawo mpaka nakalekale mbanjamu afika and wapange reassure kuti iweyo makonda. Pomwe azibambo nthawi zambiri samafuna zimenezo, amakhala kufuna iwo amafuna kupasidwa ulemu komanso autonomy, mphamvu zawo zizoonekera mbanja moja. Mwachitsanzo mzimayi atha kufunsa osati mofuna kuononga banja ayi, atha kumfunsa mwamuna wake kuti kodi banja lathu limene mukulowonera munanga tikulowera kuti, and at the same time mwamuna funso limeneli amaluona onena kuti inunso ndi mukundipasa pressure bwanji, ine nkesa ndi uyu ndili kale pano pa I provide for this family, amaona ngati apasidwa pressure. So mkazi akuganiza zina, mwamuna at the same time akuganiza zina. Mkazi akungofuna clarity, ineyo mupange clarify zimene zizi. Pomwe mwamuna at the same time amaona ngati kuti iwe ndio umandipanga control kwambiri, umafuna uzindilamula, uzindiuza zochita ndi zinthu zambiri. Pomwe cholinga chake si chimenecho. Chinthu chimene chimaonetsa onena kuti anthu timakangana osati chifukwa chani yayi, komano kwambiri kusamvetsesana chabe, ndi chimene timachitwa kuti affection versus sexual connection. So azimayi amafuna kaye affection, chikondi, kenako emotional closeness. Mukhale kuti mwayandikana nawo, ali emotionally close to you, maganizo kaye, kenako muzibwera noko nkhani za kuchipinda zokhalira malo amodzi zija. So akazi amafuna kaye affection and then emotional closeness, then you move on kukhalira malo amodzi kuchipinda. Pomwe azibambo nthawi zambiri amafuna kaye mukhalire limodzi kuchipinda and then you should end up kuti emotional closeness. Azibambo amaona ngati mukakhalira malo amodzi kuchipinda zimene apangitse kuti iwo akhale emotionally close kwa inuyo. Mwachitsanzo mzimayi amatha kumaganiza onena kuti ngati zakuchipinda kuti zitheke romance, ukhale kaye romantic iweyo. Pomwe mzibambo iweyo umakhala kuganiza kaye intimacy, kuti zichitike kaye zimenezo, ndiye I will feel more emotionally connected to my spouse. Ndiye chimene chimamalizira nchani, end result yake imakhala yotani. Mutha kuona onena kuti anthu onsewa apapa akufuna connection, komano zangokhala kuti njira yakeyo ndiyomwe ili chani, ili reversed. Wina afuna alowere uku, wina afuna alowere kuti alowere ukuku, and then you end up kukangana pa zinthu zimene sikuti pali khumbo lolakwika, aliyese akufuna chinthu chimodzi. Chinthu cha number 6, tone sensitivity. Azimayi amapanga react strongly to tone and emotional energy. Azimayi amapanga react. Azimayi ndi anthu amene amamuyang'ana kaye mwamuna, kumuona nkhope wakwiya watani, so they react based on that and emotional energy yanu, kuti kodi muli ndi energy yotani emotionally. Pomwe azibambo nthawi zambiri they strongly react to words of criticism or disrespect. Mzimayi akangoonesa kuti ali ndi akuwayankhula zinthu zowadzudzula olo zosalemekeza, ndi pamene azibambo amapanga chani, amapanga react mwachangu. Mwachitsanzo ngati mzibambo amuyankhula mzimayi kukhala ngati momukalipira choncho, olo toni yanu ikuoneka kuti simunakhutitsidwe ndi zinthu zina zake, mzimayi amaona ngati kuti mukumpanga attack. Pomwe mzibambo amaona kuti wapangidwa attack ngati mzimayi wamudzudzula, ndi mzibambo olo akumuyankhula zina zake zosakhala bwino, mzibambo pamene amafira chani, amafira attacked. Now chinthu chomalizira cha number 7, appreciation and recognition. Mukazaona azimayi nthawi zambiri amafuna kuyamikiridwa for their emotional and relational effort zimene akupanga pa banjapo, mmene akugwirira ntchito pa banjapo, amafuna kutani, amafuna kuyamikiridwa. Pomwe munthu wabambo amafuna kupangidwa recognize pa zinthu zimene iyeyo amapanga provide pa banjapo, komanso zimene iyeyo amachita pa banjapo. Panthu zinthu ziwiri zimene anthu awiri amene amasiyana. Ndiye mwachitsanzo kufotokoza further, she thinks I do everything for this family and he never notices it. Mzimayi mwachitsanzo amaganiza onena kuti ine ndimapanga zambiri pa banja pano, ndimagwira ntchito pa banja pano, ndimatsuka mbale, ndimakolopa, kulera mwana, ndimapanga izi ndi izi, komano zonse ngati mwamuna wanga zimene samaziona. Pomwe mwamuna amaona no mbali yakenso iyeyo onena kuti ine ndimalimbikira kwambiri kugwira ntchito pano, ndimabwera usiku, ndimalawirira pano, komano zonse ngati mkazi wanga samapanga acknowledge ngati zimene zizi. Ndiye end result yake ndi chani pamene pamukayionesesa, muona onena kuti onsewa at the end akufira chani, akufira unseen. Komano chimene chikupangitsa kuti izo zichitike kuti wina azoona kuti sindimaonera mbanja muno, kwambiri anthu awiri awa sakutha kumvesesana kuti kodi mzangayo amafuna chani.
ndiye timalize nkhani iponena kuti mabanja nthawi zambiri sikuti amakhala akupanga fight each other ayi, komano amakhala akupanga fight ma misunderstandings, kusamvesesana kumene kumakhalapo pakati pa mwamuna ndi mkazi. Ndiye kwambiri titati tadziwa zimenezizi, tadziwa zimene tisakumvesesanazi, zizatipangitsa ifeyo kuti tizamvesesane, komanso mutha kudzaona onena kuti mavuto ambiri amene mbanja muja timakhala nawo sazakhalaponso ayi. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.